Pini dak Diphu rongsopi along dak council ahem adung amat pini dak kachesong kedeng nangkok athe abang lahelo. Diphu Town Committee a-election matangte Municipal Board a-election Diphu det detlo. Dak Karbi Anglong along la rongsopi do-an, town kedo-an ke election ke kedo nangji apor ke kechok onglo. Chuning Arkoi achiklo 2024 aningkan si biar nangpo he, seta non ke jo aningkan isi abat non ke leroklo. Lasi dak kachini nangji abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang pini rat ajakong kachepharangji halabangso ajakong a-democratic right amatsi apran armut detlo pusi pu nangkokpo. Atheke alangliphan arjulo kopi apotsi town committee election bi un-edetlo pu arjulo, halaso kethak ahut ke lake lam kejoi mati. Kipu abang ke non arve apor, arve apor abang ke non abang ke bi un-edetlo pu. Seta nangli ta chini, neli ta chini, jok chini. Town committee election le bi un-e seta BJP mass joining abang ke bithubom. Arnivang ta bi un. Mass joining CEM interaction program tang ho. Ason ason program abang ke bithu un. Hadak ke arve jangdedet ma? Ma konat ma la BJP atum mass joining kebi adim ke arve jangji lapu ma la ho. Arnam pen kachingki tang do pu tong alangli pu ingtung ma. Lasi lake lam kejoi pinaklo. Lapen adunthu abang ke tangka maha le ave pu alangli jongsi ningje pusita la lam kejoi lata. Athema interaction program kebiji aphan, mass joining kebiji aphan, elong long a-program along ave nai seta dak ke nangli lakh 25, lakh 30, lapen nani nani abang ke lakh 50, 20 ke khoros nangkoi, la-an padam nangkoi. Pulotangte nelitum kalakha dun abang ke kadokave pangrum-thu-etlo pulotangte dak ke kuti pho throk tangka ke dak dam-etlo. Te kopi apotsi dak town committee a-election kebiji aphan rat atum alanglitum alangli methang ajakong kachepharangji aphan halaso avarsai kepiji aphan kopi apotsi council atum election abang bi un-edetlo. Ahokpet abang ke tangka kave apot ta kali, arve jangvaret pu apot ta kali, ahokpet abang ke non chinilo rongsopi kedo-an adim along abang ke monit atum kacharli kamatha pangching mijor atum si kedo apot alanglitum abang ke BJP atum keklem kedam kamatha kechokche kelele an ke checharun thailo. Lasi non abang ke non amat jongsi election bi pulotangte BJP aphan ke kekroikredetji angring abang ke the-olo. Halaso apotsi non abang ke ad hoc committee sengdetlo. Lasi ad hoc committee keseng pulotangte la abang ke rat atum nangdodun klip. Jok ta thangta nangpudunri, neli komat aphansi kangvai ma halasi kroi nang pu kipu atenglo ke lake. Ateng kalilo kalanglo. Ad hoc committee pulotangte alanglitum aning hang ateng pen monit pangrumpo sengpo rat atum ke thangta dak ke kejongdunji aron ke avelo pusi pudetlo. Lapen labangso ad hoc committee le seng pusita lata song kedo-an atum aphan pangrum pen, thekmuchot remuchot atum aphan pangrum pen, itum hamphang along do-i intellectual section pu doji, thekmuchot remuchot bidi sore ingchumuchot atum aphanta ponsi pangrumsi chingvai raplinji puta kalidetlo. Dak ke esonvetlo, BJP amonit nangpo te nangpolo. La BJP amonit aphan ansi labangso ad hoc committee along ponchotpo. Pulotangte lake democracy kalidetlo don atum lake. Democracy pu abang ke rat atum komat aphansi aning kehang ma, rat atum komat aphansi kejong kangtung ma hala aphansi jongpo. Seta rat atum nangjongdunri. Nelisi ingvaiji, neli ma aphansi pangni ma halasi ingnipo pulotangte lake democracy kali, lake dictator pulo. Dictator pu ke neli lake pu kali. Alangli methang a-otsi lake pudetlo. Jongsi neli komatne aphan pasungkrunglo. Amek pedo-aklo pulotangte neli pute-ang-ilo lake, nelisi klemlo ke lake. Si non abang ke dak Karbi Anglong along ke dictator a-ot pulotangte lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo, alangli methang a-ot adursi lake klang-etlo. Lapen alangli lapuson kamatha ajoine alangli along kachelangdun atum anta lapusonlo. Neli chu ta ningjelo, Selawor Bey akehai sitame CEM Tuliram Ronghang alongsi charlidundetlo. Matangte CEM Tuliram Ronghang abangsi Selawor Bey along charlidunthulo, labang ta charjuthu nanglang. Athema Selawor Bey akehai kaningje abang ke la kachesong atum aphan ha China along Tiananmen Square pu along kachesong atum aphan pekoi lamlamdet pithi-et pu alamsi lake pudamdak. Lasi kachesong atum chere nangji pusi alangli pudamdak. Lake latum ke lake communist atum akamatha a-otlo. Lasi laso non Selawor Bey akehai abang non BJP along dodun chok aphi si Tuliram Ronghang akehai dak kacharlidunthu ma pu ta matha chumemelo. Chethan aling sita Alanglitum chingrumpet pen abang ke lake dictator a-ot adur pensi non ke Karbi Anglong arlo ke non dambomlo. Non amat ke theklong abang ke. Lahelo. Non amat nelitum ahin pen puji ke. Kedengpon abang ke pangvoi utlo. Non pudamlo nang CEM interaction program pusita lake council pen kedeng a-program kali, council pen kedeng amei kali lake, BJP amei chadi. Nangli lapen neli ta chini. Athema labangso amei kebiji aphan tangka kangsokpon, tangka kivukpon ke council angkro along pen kepon abang ke. Seta ha amei thai along bilo pulo tangte hadak abang J I Kathar chokche, APHLC chokche, lahai si pudamji. Pulo tangte lake council kalidetlo, BJP lo lake. Te kopisi dak CEM interaction program pu nangli nanglang ke. Lasi BJP amei kebiji aphan ta council angkro along pensi ako tangka ta vukpon thuilang. Lapen lapuson mei kapangvoi ke dopik langdamji pulo tangte. Kedamtang Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta. Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta alanglitum BJP amei pen amatsi pangvoi utlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day pu lake chuning bi abang, pining abang kali. Achuning bi abang. Ha ladak Taralangso la isi a-hall along, indoor hall along, hadak mei kebi ahut ta halaso apor ahut ta, jasemet ke APHLC ameiphu J I Kathar aphansi dak ta sorsalo, halabangso ahut ke neli ta do. Council a-foundation day pu amatsi lake council a-program pu amatsi dunmeji pulo. Neli ta ini dundunlo seta halabangso a-program ahut ta APHLC lapen ameiphu J I Kathar kehai aphan kasorsa si neli arjun longlo. Lasi lapuson council a-program pen BJP amei abang kapangvoi lason dopik. Lasi non laso a-BJP amei kebi ta lata mass joining program kebi ta lata council atangka pen pu pen pu pen lapu pachechok pachethengsi a-program abang bibomlo. Itum theklong abang ke. Seta isi ning duk alam abang lahelo. Lapu mei thai kebiji aphan atangka ke dolang, seta town committee election kebiji aphan tangka ave. Mass joining kebiji aphan lapen monit atum aphan kenamji aphan meeting along nangkapadundetji la BJP aphukup kapachikupji aphan monit aphan kenamji atangka ke do, seta halapu contract kachoklemdunvek atum aphan a-bill piji aphan atangka abang ke ave. Lasi lahaihui a-ot abang ke Karbi Anglong arat theklong prong. Si neli kipu kangtung abang ke ilitum kedo adet along monit atum ahok alam abang ningje hai nangji lapen sorkar kachari kechokche kelele along abang jongsi ilitum lam ningje haihe pulo tangte mo ta lake pleng un-elo. Neli pulo. Rat akemang kapaplengple asorkar aphan poho arvak bom pulo tangte lake kanghu aphan poho karvak pen thang akacheprek avelo lake. Rat akemang paplengple ta poho longbom, poho arvak bom pulo tangte laso sorkar achemathai ke ilitum keklem kechokche along rat ta chedondunbomlang pusi matha pu lake. Lasi non laso town committee election kebibi aphuthak abang ke kadokave ta aning kipung alam abang ke kaningje repji aphansi neli ahin pen abang choningrilo. Labangso alam dak pan ahok lapen kopi apotsi alangliphan keso nangkok. Non amat abang ke lake nelitum song arlo alam lang apotsi pini amat abang ke labangso chetai pen abang ke neli labangso alam voi abang ke pipedetpo. Nelitum pini dak ke kachesong achetai apot la kachesong alam ansi pini abang ke thanpon chotpo. Pherangke atum anta ning oi dei aphansi choningrilo neli ahin pen abang.